Welsh Lesson 25A, Beginner-1 Sylfaenol, Grammatic Notes, Numbers. Y numbers o the wrth 1 I 10 yw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Y mae'r hyn I gyd yn wriaidd, ond y mae'r ffom fenywaidd yn exist ar gyfer 2, 3 a 4, y maent nhw yn 2, tar a phedair. Wedi hyn, y mae gyda ni 100, 1000, million, billion a trillion. Y mae'r hyn I gyd yn wriaidd, except I 1000 a million sydd yn fenywaidd, ond pan y maent nhw yn ei followed gyda'r enw, y maent nhw yn wriaidd. Felly y mae a million o bwys o cars here, ond y mae a million pint yn y bank yn y fan yna, ac y mae a fil o bwys o cars, ond y mae a mil pint yn y bank. Y mae'r 2, tar a phedair yn cael ei defnyddio gyda'r enwau benywaidd. Y mae'r pwys yn wriaidd ac y mae'r pint yn fenywaidd, felly y mae gyda ni yr 1 pwys, yr 1 bint. Y 2 pwys, y 2 bint, y 3 pwys, y 4 pint, y 4 pwys, y 4 pint, y 5 pwys, y 5 pint, y 6 pwys, y 6 pint, y 7 pwys, y 7 pint, y 8 pwys, y 8 pint, y 9 pwys, y 9 pint, y 10 pwys, y 10 pint, y 100 pwys, y 100 pint, y 1000 pwys, y 1000 pint, y million pwys, y million pint, y billion pwys, y billion pint, y trillion pwys, a'r trillion pint. Y mae'r 1 yn achosi y treigliad meddal yn yr enw benywaidd, felly yr 1 ci, yr 1 gath. Y mae'r 2 a 2 yn effeithio y treigliad meddwl whatever y genedl yr enw, felly 2 gi a 2 gath. Y mae'r 2, 2 tar a phedair yn mutate yn feddal ar ôl y definite article, felly y 2 ci, y 2 gath, y 4 cath a'r phedair cath. Y mae'r 5, 6 a 100 yn colli ei consonant olaf pan followed gyda enw, felly y 5 ci, y 6 chi a'r 100 pint. Y mae'r 6 yn achlysu y treigliad chwyrn, whatever y genedl yr enw, felly 6 chi a 6 chath.